pour une nouvelle recette où je vous propose de réaliser une tarte tomate et chèvre. Donc vous allez voir, c'est une recette à la fois simple et rapide. Pour cette recette, vous aurez donc besoin d'une pâte feuilletée, de 5 tomates de taille moyenne, de 2 bûches de chèvre et de moutarde de Dijon. Pour réaliser la quiche, nous allons tout d'abord couper les tomates en rondelles. Donc c'est très simple, on va enlever le pédoncule des tomates et on va ensuite les couper en rondelles.